vérité éternelle. Ils n'ont de foi que dans la matière et la mort. Ils sont déjà insensibles comme l'une et glacés comme l'autre. Chateaubriand. Les hommes ne voient plus dans leur néant qu'eux-mêmes. Ils ont craché sur Dieu la bave des blasphèmes et ri devant le ciel profond, se flattant de pouvoir propager l'imposture et d'étouffer la voix de la grande nature avec le peu de bruit qu'ils font. Ils avaient dans leur âme une ardente prunelle qui perçait l'infini de la voûte éternelle, et cet œil fixe ils l'ont crevé. Puis, voyant l'ombre vaine emplir leurs cicatrices, ils ont refait le monde au gré de leurs caprices et du moule qu'ils ont rêvé. Ils s'en vont maintenant, invisibles atomes, promener sous le ciel l'ombre de leurs fantômes qui s'allonge au feu du soleil, jusqu'à ce que la mort, broyant leur tête blanche, les jette, ricanant, dans un cercueil de planches, pour y dormir le grand sommeil. Ils se disent, pourquoi si Dieu vraiment existe, l'humanité va-t-elle agonisante et triste, n'ayant pour flambeau que l'éclair? Pourquoi lorsqu'elle marche au milieu des ténèbres, présenter à ses pieds tant de tertres funèbres, rien à ses bras levés en l'air? Pourquoi la vague noire au lieu des blanches voiles? Pourquoi le diadème éclatant des étoiles, si le front demeure caché? Pourquoi sous le manteau du nuage un squelette? Pourquoi le soleil d'or que l'océan reflète, sans la main qui l'a rattaché? Pourquoi ternir de sang l'éclat joyeux des armes, faire pleurer l'aurore et mettre un flot de larmes dans le cœur de l'homme et des fleurs? Pourquoi sur le haut chêne amasser le tonnerre et dénoncer au bec du vautour sanguinaire le nid des moineaux querelleurs? Pourquoi dans la douleur faut-il que l'homme naisse, qu'il voit au choc des ans s'envoler sa jeunesse, ses illusions se flétrir, qu'il travaille en suant pour aider sa misère, et qu'à chaque nouvelle aurore se resserre le nœud qui le fera mourir? Pourquoi ne pas donner du pain aux jeunes femmes et les laisser tenter dans leur taudis infâme par l'or qu'on offre à leur haillon? Pourquoi faire envier ainsi tout ce qui brille? Pourquoi le ver de terre et pourquoi la chenille veulent-ils être papillons? Pourquoi dans le printemps la pluie et la rafale, dans les flancs de la mer le sanglot et le râle, dans les feuilles le tremblement? Dieu, pourquoi si tu vis dans ton ciel solitaire, ne laisser répéter aux échos de la terre qu'un immense gémissement? Blasphémateur, Dieu règne, le ciel n'est pas vide. Vainement vous voudrez, de votre main avide, effacer son grand nom vainqueur, qu'aggraver le tonnerre au front des roches grises, que la nuit chante au jour, que l'aigle chante aux brises, et que l'âme redit au cœur. N'avez-vous donc jamais contemplé les nuées? N'avez-vous jamais eu de fibres remuées devant l'éclat du ciel en feu? N'avez-vous pas senti la puissante harmonie qui forme entre chaque être une chaîne infinie et les rattache tous à Dieu? Le néant, il répugne aimant la nature. Quoi? Le but de la vie est d'être la pâture des vers rongeurs dans le tombeau? La pitié, la candeur et les vertus vaillantes, pour seul salaire auront les lueurs vacillantes que jette un funèbre flambeau.
Nous aurons donc en vain quitté la fête humaine, fuyé les chemins de fleurs où la volupté mène, pour les sentiers pleins de cailloux. La mort unira tout, les vertus et les vices, comme l'eau des ruisseaux et l'eau des précipices, coulent dans les mêmes égouts. Quoi? Celui dont la main de sang vif est rougie, celui qui prit de l'or, qui para dans l'orgie, son front des roses du printemps, et celui qui porta la couronne d'épines, pauvre, désespéré, marchant dans les ruines, plié sous des fardeaux pesants. Quoi? La femme adultère à la face ternie, et la nonne éclairant les chevets d'agonie, le cénobite et le bandit, auront la même paix au fond de l'herbe verte, sans que rien ne sépare la fosse entr'ouverte. Ici l'ange, là le maudit. Non, Dieu doit exister, car la justice existe. L'âme humaine le sait, vainement résiste devant son destin immortel. C'est pour leur pouvoir jouir qu'elle doute ou renie, mais elle sent le juge au fond de l'agonie. La tombe fait croire à l'autel.